I ddathlu y pen blwydd mawr, daeth cyfle I wylio rhai o benodau eiconig Pobol Y Cwm ar S4C Click. Briodasau! O, Pobol Y Cwm fel fi'n cofio fe. Pobol Y Cwm. Ti byth yn gadw fi gwylio hyn gytre fi mor hafyd. Hey, Jean, ti laen, Tania. Gyd i'n drag allan mi nawr. Siw, Roderick. Y gwallt, y shoulder pads, popeth yn eiconig. Dim di newid o gwbl, si. No. Mae dal yn ffit. Ie, pamlai. Watchan feili, mynd y ffrachu. Watchan feili, mynd y ffach i gyd Sa'n credu o'n nhw'n fake hefyd. Bydde'r props yn dod nôl round a cigarettes I bawb. Bydde ti ffili... Oedd e'n atmosfferig, iawn? Ie, fi'n siŵr. Peth hyll iawn i'n neud ydi. Caed y geg, dos I sefyll i'r hael, bach o liw ar y corin o. Ma'n wy gwydd o flaen gwepr i'n mynd. Rhaid, sa pwy sy'n priodi de? Os daw jeans mewn sy'n priodi? Diw, ma'n hw. Harcoledig o dyma beth I toffar, e. O, maen nhw wedi polisio'i buttons, no? Alle ar bobau mynd i'r resto rwy'n ar. Dicterin eitha dodgy back in the day. Smoke o'r set. Ie. Ble ffach ti'n meddwl I ti'n mynd? Blinking carnifal. O, mae'n grac. Carnifal. Lle da stripogram yna. Gad I ni egluro ni, di? Egluro beth, bod ti after Ben. Isio bod yr un fath yn hard I o'n A ni? pwy y ffach o ddede? Idi Amin? Beth yw Idi Amin? Person yw Idi Amin. Oedd e'n dictator o ryw wlad yn Africa. O, dda. Mae'r sgript yn wych yn dwi. Ie. A Iola Gregory yn actorydd anhygoel. Jean, please. Sy'n not o ddewis da fi, nag oes e, ond cofio di un. Na I byth faddau ti. Argoeli'n dda. Argoeli dda, yn dechrau. Pwy mor apus mae'n edrych. Happiest day of my life. Wel, cyn yn bod ni'n dechrau, mi liciwn i'ch croesawu chi gyd yma. Dwi jyst yn colli fatha pan mae Pobol Y Cwm fel hyn. Ond ti'n be, bod ti'n gwybod beth sy'n dod yn y lygfa yma, achos mae'n un i ni wedi gweld sawl gwaith ar hyd y blynydde, ti dal yn disgwyl mlaen at weld y digwydd yn dweud, ti'n meddwl? O, pwy'n yn eich cefn? Ie, allech chi weid ni. Wedi bod yn hwpo gormod o bethau trwm byty'r lle yn ddiweddar. Oedd Casi'n real minx yn dod i. Yn dod. Excuse me, mae hwn yn very risky. Na, dic I di. Ti'n meddwl bod yn mynd I wisgo'r elmed ma'n gwely yno? Wel, dim dyr agwedd na, Jean. Ti allan am I drensio na. O, siw. Mochan. Fi'n gweithio ti bydden ni ddim yn cael gweud y bethach na iddi. Na, sy'n credu bydden ni. Here comes trouble. Mae rhywun yn mynd I upset o'r cat mas, e. Am o wastad. Yr ydych yma I dystio uno mewn priodas. Glanfil, Seth, Enoch Morris. Nad yn licio Dani Lowen. Yn had. Ti'n gwybod be, ia? Dwi'n ddim yn sgwennu pethau fatha oedd yn ostalwm. A Jean Felicity McGurk. Siw rods, man. Hwna'n Jenny fe, ti'n gwybod? Ni just yn mynd I weid. Os oes unrhyw berson sy'n bresennol yn gwybod am unrhyw rwystyr cyfreithlon i'r briodas hon, Paid. Oh. Paid neud e. Paid neud e. I've got an objection. O, na. O'n i'n gwybod! Yes! Sy'n cael ei fod disgwyl. I've got an objection. Pwy y ffach yw o? look, sod off, will you? O! Diw Priodasau Cwmderi ddim yn ddi-drafferth na dyn. It's only right for Dracula's bride here to know a few facts about this little nerd. Look. Dracula's bride. Ti'n lwcus bod ti'n mynd I cael... A slap. Ie? Gyda'r bouquet. Oh, you know about his little habits, do you? I'll catch you, my pretty. Little habits. Ooh, pray tell. Ah, we always had a soft spot for slags like you. So ti'n ma'n cael gweud hwnna nawr, chwaith? Ti'n cael gweud hwren? Just mymryn o'r actio yna, dwi'n meddwl. Medde ti?
Dim continuity blodau. Na. Mae dal yn sgriech yn un off. Waw. Oedd hi'n nuts. Reit, ti benni nawr. Fflingo nhw i'r ochr. O, dim ots dy ddi o gwbl o fe. Allwch chi ei gysan i di nawr. Os nad oes gormod ofn yna chi. Ma ofn yn ysgol i lygad e. Mrs Mac yn edrych yn delighted yn dod. Chi'n awr yn o'r graig. Ei, bydwch a dechrau fi, man. Ti'n y dafod, mas bach? Tiw, tiw. Ewch chi o mae gyd os gwelwch yn dda. Dwi wedi cael llon bol ar hyn. So, just yw'r odds yn werthyn. Mae'n just ar y poi, just... A fat yn just yn werthyn ar y teg. Dyna ma gynta, gwboi. Ni gwym ni snogan fe yn arwi. O, mae yn! Well done, my gyrc. Gret. Adlib hwnna. Mae'n ffantastig. O, mae'n lyflu, yn dwi? Yndi, yndi. O, joyous i hwnna. Ie. Hwna, gwed yna. Oedd that very faulty towers, gyda Ti'n meddwl bod pobl yn fel dangos lluniau o'r 80s, a mae gyd yn fel lliwiau neis a pobl yn danso ac yn gorgeous. Oedd actually'n edrych fel yna. Really grim. Just drab.